Continuando con la clase de guaraní, clase 5. 121, maramo, maramo, nunca. 122, mamove, en ninguna parte. 123, menarã, novio. 124, mendare'ỹ, soltero. 125, maña, mirar. 126, mandi'o, mandioca. 127, manduvi, maní, cacahuate. 128, mandyju, algodón, mandyju. 129, py'a ñemongeta, py'a ñemongeta, reflexionar. 130, mosakã, aclarar. 131, amosakã, esclarecer, explicar. 132, mono'õ, recoger, juntar. 133, che atĩ ndehegui, che atĩ ndehegui. Yo tengo vergüenza de vos. 134, membykõi, membykõi. Mellizo, gemelos. 135, mano, morir. 136, mba'apo, trabajar. 137, mba'eve, nada. 138, mbyky, corto. 139, mbegue, despacio. 140, mboty, cerrar. 141, mbovymi, mbovymi, un poquitos, unos pocos. 142, mbytépe, en el medio, mbytépe. 143, mbojojaha, regla. 144, che mbotavy, me mentiste. Che mbotavy, me mentiste. 145, mbaraka, guitarra. 146, mbarakaja, gato, mbarakaja. 147, mbarete, fuerte, mbarete. 148, mba'éiko, qué, qué hay, mba'éiko. 140, mba'éicha, cómo, mba'éicha, cómo. 150, mba'etekópa, mba'etekópa. Cómo te va? Cómo estás? Mba'etekópa. Mucha suerte con la pronunciación.